Бүгүн Тандаҕа кэлэн турабыт. Танда библиотекатын ис көстүүтэ. Библиотекарь сэбиэдиссэй Роза Константиновна баһаалыста библиотекарь туһунан кыратык билиһиннэрэр. Сырбайаҕынтай сельскэй филиала 1931 сыллаахха тэриллибит ааҕар балаҕан быһыытынан онно бастаан сэбиэдиссэйинэн Аргунов Аргунов Константин Матвеевич талыллан үлэлии сылдьыбыт. Бу кини кэнниттэн бу библиотека ааҕар балаҕаҥҥа уопсайынан туох нэһилиэк туох характеристара барыта үлэлэспиттэр эбит. Ол туһунан бу Егоров биологическай наука доктора бэйэтин ахтыытын суруйбутун музейныйтан архыыптан буламмыт суруйбуппут уонна бу Байаҕантай нэһилиэгэр ааҕар балаҕаҥҥа син элбэх киһи үлэлээн ааспыт. Бастаан ол эппитим курдук Аргунов Константин Матвеевич уонна саамайтан уһуннук үлэлээбит эбит манна Кривошапкина Мария Михайловна Иннокентьевна. Оттон девичья Кривошапкина диэн, оттон кэлин Богдашина Мария Иннокентьевна диэн буолбута. Кини сүрдээх сүрдээх үчүгэйдик уһун кэмҥэ үлэлээн, манна Байаҕантай библиотеката элбэх миэстэлэргэ тиксэ сылдьыбыт эбит. Елена Иннокентьевна олорор. Онтон кини кэнниттэн Макеева Мария Дмитриевна манна иһин үс сыл үлэлээбит. Бу Мария Дмитриевна саҕана агитбригада ордук күүскэ агитбригаданан сылдьан ордук күүскэ үлэ ыытыллыбыт. Бу Ханна уоттара диэн ааттаах улууска, ол саҕана оройуоҥҥа бастакы миэстэлэргэ сылдьыбыттар. Уонна кинилэр ыаллыы оройуоннарга Тааттаҕа, Чурапчыга бу агитбригада быһыытынан нэһилиэктэрин олоҕун пропагандалыы сылдьыбыттар. Кэлин маннаттан кылгас кэмнэргэ иһин элбэх киһилээн ааспыта. Оннуттан мин 1990 сылтан ыла Байаҕантай библиотекатыгар үлэлиибин. Былаан быһыытынан биһиги Ытым Байаҕантай сельскэй филиалыгар бу сылга 570 ааҕааччыны хабыахтаахпыт. Ону бу икки ый түмүгүнэн передвижкаларынан уонна ааҕар саалаларынан сылдьан 396 ааҕааччыны хаптыбыт. Оттон библиотека котельнай аварийнай аварияланан олунньу ый бүтэһик күннэригэр авария тахсан пока уутун сүөкэнэн тоҥон турар. Ол иһин бу төрүт культура киинин дьиэтигэр кулуупка киирэн биир хоско бу ааҕар саалата диэн үлэлиибит президентская библиотека. Онон таһынан хонтуоранан, хонтуора бу КП коллективное предприятие, администрация, сельпо тэрилтэлэр олорон хонтуоратыгар сылдьабыт регулярно уонна туох балыыһаҕа, стационарга, амбулаторияҕа, школаҕа уонна дьыссаакка үс группаны хабан передвижкалары үлэлэтэ сылдьабын. Биһиги библиотекабыт иһинэн 93 сылтан тэриллэн интэриэһинэн клубтар үлэлииллэр. Ол курдук биһиэхэ Иэйии эдэр ыал клуба үлэлиир. Сөп, ону таһынан Дьүөгэ түмсүү уонна Түөлбэ диэн интэриэһинэн клубтар үлэлииллэр. Бу түөлбэ литературнай түмсүүгэ биһиэхэ постоянно сылдьар дьоммутунан Ефросинья Колодезникова, Гаврил Тасанскай уонна Ольга Лыткина диэн буолаллар. Билигин сөп онтон Иэйии дьиэ кэргэн кулууба эдэр ыал кулууба бу манна 16 дьиэ кэргэни хабан үлэлиибит. Билигин бу үлэ туһунан биһиги кэпсииригэр көрдөһөбүт. Бу биһигини кытары тэҥҥэ үлэлэһэр Ефросинья Константиновна. Колодезникова. Роза Косякина көҕүлээһининэн бу түөлбэ литературнай түмсүү тэриллибитэ. Кини осина биһи маннык диэн санаалаах мустабыт. Айар киһи хаһан баҕарар биир өттүнэн наһаа килбик буолар, иккис өттүнэн буолар көҥөс курдук буолар. Ол иһин буоллаҕына бу бэйэбит бэйэбитин мустан айымньыларбытын кытта билсэбит уонна ол айымньыларбытыгар туох үчүгэй куһаҕан баарын кэпсэтэбит. Уонна бу биир сүрүн үлэбитинэн урут биһи нэһилиэкпитигэр олорон ааспыт айар үлэнэн дьарыктана сылдьыбыт дьону булан ону кинилэр айымньыларын билиҥҥи эдэр дьоҥҥо билиһиннэрэбит. Холобура бу Прокопий Никифорович Егоров суруйууларын биһи кини эдьиийиттэн Мария Никифоровна Егороваттан ыламмыт дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарбыппыт. Бу Мария Никифоровна мантан сүрдээҕин үөрбүтэ. Дьоннор бу маннык киһи олорон ааспытын, кини сэриигэ баран хомолтолоохтук өлбүтүн билбиттэрэ. Эдэр ыччаттар. Иннокентий Кривошапкин диэн 60-70 сылларга олоро сылдьыбыт кини элбэҕи айбыт, үгүс үлэлээбит интеллигент учуутал наһаа элбэх хоһоону хаалларбыт. Киһи олору кытта эмиэ эдэр ыччаттары билиһиннэрэбит. Бэйэ буола түмсэммит аанньаларбытын ырытыһабыт уонна күттүөннээх оҕус диэбиппитин ол бэчээккэ таһаарбыт. Түөлбэ литературнай түмсүү аатын биһиги муста түһэн бараммыт дьэ туох барыта түөлбэттэн саҕаланар. Түөлбэ диэн хас эрэ киһи саха киһи санаатыгар дьону түмэр, киһи кута-сүрэ тохтуур сирин ааттыыбытчы. Ол иһин бу биир түмсүүбүтүн түөлбэ диэн ааттанар. Биир түмсүүбүт чилиэнэ Оля Лыткина элбэхтик бэчээттэнэр. Уонна биһи бэйэбит санаабытыгар саха биир талааннаах ыччата. Кини билигин бэйэтин баҕатынан ЯГУга журналистика факультетыгар үөрэнэр. Уонна кинини китиэр биһи наһаа эрэнэбит. Кини айас оҕор дэҕиттэн суруйар. Суруйар туга наһаа үчүгэй айас сахалыы туох стилинэн суруйар. Наһаа элбэҕи суруйар. Уонна бэйэтэ эмиэ кырдьык туох буолан үгүстүк бэчээккэ тахсыбат. Ону биһи бэйэбит өттүбүтүттэн хайдах эрэ көмөлөһөн, даже спонсор буолан кини үлэтин улахан объемнаах Уус Алданнаах типографиянан бу хайдах туу бэчээттэтэн таһаарбыт киһи диэн былааннаахпыт. Кини бу биһиэт тылыттан бу билигин баар түөлбэ түмсүү чилиэннэриттэн саамай суруйарбыт, саамай айымньылаахтык үлэлиирбит буолар. Элбэх оҕо аҕата, оҕолорун иитиигэ алдьархай үчүгэйдик кыһаллар, айда сахалыы наллаан иитэр кыргыттара бу биһи түөлбэ түмсүүбүт телевизорга олохтоох телевизорга тахсан көрдөрбүппүтүгэр аҕаларын ырыаларын хоһооннорун буотун наһаа үчүгэйдик толорбуттара. Онон дьоннор даҕаны холобура бу биирдэ көрдөхтөрүнэ уулуссаҕа Ганин устуруйап хаамааччы, онтон телевизорга көрдөхтөр Гаврил Дасанскай, именно кини бэйэтэ ол телевизорга көстөрүнэн именно Гаврил Дасанскай буолан поэт курдук көстүбүттэр наһаа сэргии көрбүттэр. Ону хайдах эмэ кыргыттарын кытта маннык үчүгэй сибээстээҕин, аҕа быһыытынан. Псевдонима была Дасанскай. Гаврил Дасанскай диэн кини псевдонима. Гаврил Алексеевич Неустроевич. Кэргэн проблемаларыгар үлэлэһэр. Бу эдэр ыаллар нэһилиэккэ биһиэхэ отуттан таххалар, быйыл 36-лар, сыһылынай уларыйа тураллар, 34 дыл саастаах ыаллар. Эдэр ыаллар бэйэлэрэ эмиэ туспа туохтаах кырдьаҕас ыаллартан, орто аастаах ыаллартан айас туспа буолаллар. Кинилэр бу эмиэ да оонньуу көрдүүр саастара, эмиэ да оҕоҕо хаайтарбыт саастара буолар. Ол иһин бу кинилэргэ биһиги холобур эдэр маамаларбытын сынньатар, иҥин сыалтан бу түмсүүнү тэрийбиппит. Бастаан тэрийбиппитэ куттанар этибит кэлиэхтэрэ суоҕа диэн, онтубут бастаан кэлбитэ элбэх баайы киһи кэлбитэ. Онтон эр ыламмыт дьэ бу улахан бырааһынньыктарга, дьиэ кэргэн күнүгэр, күнүгэр тыгамыйа 15 күнүгэр туохха эргэ саҥа дьылга эҥин түмэр буолбуппут. Холобура, саҥа дьылга маскараадынан маннык эдэр ыаллар бэйэлэрэ именно ыал ыалынан тахсан маасса көрдөрбүттэр наһаа үчүгэй этэ. Бу маннык уопсан эдэр ыаллары түмэн баран биһиги сорох түмүүлэргэ консультациялары биэрэбит. Төһө хачча хатыыбытынан. Ол социальнай үлэһит буоларын быһыытынан бу эдэр ыалларга көрүллэр чэпчэтиилэри, кини пособиеларын хайдах ылыахтарын сөбүй, туох докумуону толоруохтарын сөбүн кэпсиибин. Онтон Роза Константиновна сурунааллартан саҥа сурунааллары, туохтары муоданан ыыттара билиһиннэрэр. Ол быыгар биһи атын туора специалистарын гынан кэпсэтиннэрэбит уонна оттон сынньатабыт. Онон сынньатарбытыгар биһи бу бу холобура саха киһитэ олорон ирээн кэпсэтэрин мин сөбүлүүччү. Оннук олорон эрэн кэпсэтэбит. Ону ол кэпсэтэрбитэ кэпсэтэрбитэ дьэ бу бэйэлэрэ хоруҕастаах үлэлээх кэлэллэр. Ол олорон халаас чэй иһэ кэпсэтэрбитин сөбүлүүр. Өссө маннык түмсүү баара алдьархай үчүгэй. Холобура Эдэр ыаллар эдэр ыаллар дьон бу нэһилиэк кэскилэ буоллааччы. Нэһилиэккэ төһө элбэх эдэр ыал баар даҕаны, ол ол төһө элбэх оҕолооҕуй даҕаны, уонна оҕолорго хайдах сыһыаннаалларый даҕаны нэһилиэк кэскилэ онон быһаарыллар. Ол иһин бу түмсүү өссө даҕаны салгыы үлэлиирэ буоллар баҕа 994 сылтан бу биир интэриэстээхтэр Дьүөгэ диэн түмсүүлэрэ үлэлиир, биир интэриэстээх дьахталлар түмсэммит үлэлиибит. Ол үлэтин туһунан Бу түмсүү эмиэ биир саамай туттаах көҕүлээччи киһитэ Мария Афанасьевна Габышева кэпсиэҕэ. Дьэ бу Дьүөгэ кулууп тоҕуон сыл бүтүүтэ, тоҕуон сыл саҕаланыытыгар тэриллибитэ. Бу, бу түмсүүгэ барыта 12 чилиэннээх. Хас түмсүү аайы 9, 10, 11 киһи курдук сылдьабыт. Бары түмсүү чилиэттэрэ сааһыттан тутулуга суох, ол курдук пенсия таххыбыт саастаах эбээлэр бааллар, ону таһынан сүүрбэлэрин тахсыбыт эдэр кыргыттар бааллар, уонна биһиги курдук чүөчэлэр бааллар. Дьүөгэ кулуупка биир интэриэстээхтэр түмсүүлэрэ баар. Оттон буолар түмсүүлэрэ буолар. Манна дьиэҕэ олорор хаһаайкалары таһынан кэлэ-бара сылдьар түбүктээх үлэлээх хаһаайкалар кытта бааллар уонна дьол түмсэн үөрэ-көтө бэйэбит санаа тастаһан дуоһуйабыт. Холобур, аан бастаан саҕалааһыныгар бу дьүгэ кулуупка туох 94 сыл саҕаланыытыгар бал маскарадка маскарадка Розалия Константиновна көҕүлээһининэн кыттыбыппыт. Ол курдук гороскобунан маскарад тэринэн уонна үчүгэй тэрээһиннээхтик бары активнайдык кыттаммыт нэһилиэнньэ даҕасы күүтэн ылбыппыт уонна бэйэбит да астыммыппыт, үөрбүппүт. Түмсүүгэ киһи өйүгэр иҥэн хаалар килэ наһаа үчүгэй биэчэрдэр ыытыллаллар. Ол курдук Советскай армия күнүгэр биһи аҕаларбыт, уолаттарын кытта ынырык үчүгэй эстафеталары, көрдөөх баайдык, киирсиилээх баайдык ыытабыт. Ону таһынан араас бу 8 марта бырааһынньыктары иһин түмсэн ыытабыт. Бу ыытарбытыгар туох баар семьяларбыт бары кэлэллэр. Манна эбээлэр да бааллар, оҕолорбут, ханнык бары саастаах оҕолорбут бары кэлэллэр. Ол кэлэммит дьэ бары түмсэммит араас эстафеталары иһин ыыталыыбыт. Бу эстафеталарбыт ис хоһоонноро буоллар дьиэ кэргэнинэн күрэхтэһии эстафетата дьэ бэйэҕин билиһиннэрэҕин, хантан төрүттээххин, олорбут сиргин-уоккун уонна бэйэн айылҕаҕа дьэ саамай таптыыр айылҕаҕар өйгөр-санааҕар иҥэн хаалбыт боппуруостарга бэйэн өйгүттэн хоһоон да айан айыаххын сөп, ырыа тыллыаххын сөп, ким тугу сатыырынан манна билиһиннэрэбит. Түмсүүлэргэ ыытыллаллар дьөссө саҥа кинигэлэр разборкалара, ол курдук саҥа кинигэ кэллэҕинэ библиотекаҕа мустаммыт, манна саҥа кинигэлэр дьэ оҕуруот астарын үүннэрии туһунан, дьиэҕэ хаһаайкаларга сүбэлэр, ийэн тустунан кинигэлэри дьэ биһиги мээнэ көрдөрдөхтөрүнэ ону сэргиибит, билсэбит, көрөбүт. Ыаллар кэпсээнньит диэн холобур тема ыытыллыбыта. Манна сынньалаҥ киэһэтэ, төрөөбүт күннээхтэри атаарыы, ким эбээ, ийэ буолбуттары сахалыы сиэринэн-туомунан айыыһыт курдук эмиэ атаарыы буолбута. Маны наһаа интириэһинэй. Холобур, кырдьаҕастар эдэр хаһаайкаларга, эдэр ыаллар, маамаларга биэрэр сүбэлэрин биэрбиттэрэ. Бу эмиэ интириэһинэй баайыта эмиэ ис киһи ис-иһиттэн истиҥ курдук манна кэпсэтэҕин. Анда дьөссө буолаллар библиотека иһинэн ыытыллар холобур итэҕэй итэҕэйимэ диэн араас таҥхалары, гороскобунан таайыылары, итэҕэл туһунан өбүгэлэрбит сэбириэйдэрин иҥин билсэбит, көрсөбүт. Манаттан манна библиотекарь Розалия Константиновна балары тэрийэн талыр. Дьөссө Айылҕабытын арылыччылыаҕын диэн кинигэ быыстапката буолбута. Манна дьэ ким араас элбэх үүнээйини үүннэрэр хаһаайкалар бааллар, араас үчүгэй сибэккилэри үүннэрэллэр. Холобур, биһи сибэкки үүннэритинэн кыайан дьарыктаммат өттө маны көрөн Дьэ кинилэртэн истэммит, отроста ылламмыт үүннэри иһин сатыыбыт. Кинилэр дьэ бу сибэкки хаһан үүнүөхтээҕин, хайта буорда үүнүөхтээҕин, хайтах сибэккилэнэрин, сиэмэтин хаһан ылыахтааҕын иһин туһунан үчүгэй кэпсииллэр. Манна дьэ Марьяна Дмитриевна, Елизавета Петровна кинилэр маннынан наһаа үчүгэй дьарыктаналлар уонна сүбэлииллэр, көрдөрөллөр, дьэ үүннэрбит сибэккилэрин туохтууллар, көрдөрөллөр. Оттон саамай бары хаһаайкалар кыһаллар дьэ продукциялар теплицабыт айдаана буолар. Ким дьэ хаһан бу арассаадаҕытын үүннэрэҕит, хайа кэмҥэ үүннэрэҕит, сорох дьоннор билбэппит, биһи дьэ бу арассааданы хаһан үүннэримэ, хаһан ылан сиэхтээхпит туһунан. Онно сөбүлэһии буолар. Аны сиэмэ хардырытаары бэссиһэбит, дьэ бу маннык суох сиэмэ ордук маны кытта маннык үүнэр, бу диэн дьэ хардырытаары арассааданы да бэссииҥ буолар. Сөп итирдик. Холобур, уонна манна дьэ араас бэсиэдэлэр буолаллар, сырдык уонна хараҥа күүстэр диэн темаҕа норуот эмчитэ Хойутаанова бэсиэдэ диэн буолбута. Бары онно мустан сылдьыбыппыт. Күннээҕи түбүктэн сынньаныы диэн ырыа конкурса холобур буолбута. Манна дьэ ким ыллаабат да дьоннор ыллаан элбэх ырыаны билэр буоланнар, первай миэстэни иһин ыланнар аллахай астыммыттара. Ыллыыр өттүлэрэ сорох ырыаны билбэттэр. Ити курдук бэйэбит испитинэн эмиэ сүрдээх көрдөөх, нардаах буолар. Сатаан истэммэт хаһаайкаларга эмиэ маннык көмөлөөх. Сатаан истэммэт хаһаайкаларга холобур киһи барыта түүлээҕинэн кыайан тикпэт. Ону дьэ тирии саһылламмыт, тирии бүтэммит, ииннээммит эмиэ Розалия Константиновна диэн эмиэ биэртэлээн, бэйэтэ тэҥҥэ бысыһан, халыҥтаан, бэргэһэ тиктэн, холобур кинилэр ким бэйэтин бэргэһэ тиктэммит, ким оҕотугар, ким кэргэнигэр, иннигинэн дьэ астынан үөрэн уже кинилэр бэйэлэригэр курдук сананаллар дьэ эмиэ бу эмиэ наһаа үчүгэй буолар. Мантан атын араас өрүттээх үлэ ыытыллар. Бу түмсүүгэ сүрдээх активнайдык кытталлар Марианна Дмитриевна Самсонова уонна Марфа Яковлевна Громова, Анна Савична Хоборова, Елизавета Петровна Попова курдук ынырык туохтар үөрэ-көтө дьэ хаһан да аккаастаммакка биһи оннук туохпут, биһи маннык туохпут диэн иннинэн сылдьан кэлэн наһаа көмөлөһөллөр, наһаа көҕүлүүллэр. Оттон онно биһи оһорохтор батыһааччы быһыытынан сылдьаммыт диэн биһини көмөлөһөр буоллахпыт. Дьэ итирдик. Сөп бутугуй. Бу 96 сыл ыччат сыла диэн биллэриллибитин колор билэбит. Оттон анараа библиотекалар улахан стендэ оҥорбутум. Онтон бу манна быллааны бу билигин сотору оҕолор үөрэххэ туттарсыы туһунан боппуруостарга хайаан даҕаны ыйыталаһаллара буолуо уонна ыйыталаһаллар даҕаны ол иһин бу ханна үөрэнэ барыаха диэн тема бу выставка оҥоһуллан турар. Бу Саха государственнай университетыгар факультеттарын көрдөрөр планшеттар тураллар. Бу манна университет бары факультеттарын үлэтин, хамнаһын туһунан уонна хайдах туттарсыллыахтааҕын туһунан барыта суруллубут планшеттара. Бу маны оҕолор наһаа туһаналлар. Сылын аайы бу мантан кинилэр элбэххэ үөрэнэллэр. Онно бу сылын аайы холобура иһин кыра-кыра уларыйыылар киирэллэр эбит. Онон бу кыра сибээстээхпит ол холтуохтарга ябулла ол иһин бу планшеттары кинилэртэн быһа ыламмыт бу оҥостобут. Спартакиада ыытыллыахтаах спортка тыа сирин спартакиадата диэн ол онно көрсө бу спорт посол мира диэн книга выставката оҥоһуллан турар. Бу маннаттан туох баар олимпийскай оонньуулар уонна саха сиригэр спорт сайдыытын көрдөрөр ол кинигэ баар. Маны таһынан национальнай бары национальностар бары тустуугунан спортивнай көрүҥҥэ күрэхтэһэр спорт көрүҥнэрдээхтэр. Ол ону көрдөрөр ол эмиэ улахан красочнай альбом кинигэ баар. Мин нэһилиэгим мин дьылҕам диэн бу кыра стендэ оҥоһуллан турар. Бу манна бу Танда олоҕун, Байаҕантай нэһилиэгин олоҕун көрдөрөр альбомнар уонна паапкалар оҥоһуллубуттара. Ол курдук ол Байаҕантай нэһилиэгин аҕа көлүөнэтин историята диэн онно урукку өттүгэр үлэлээбит, үлэлээн ааспыт дьоннор олохторо көрдөрүллэр. Уоннаттан кинилэр хайдах быһыылаах үлэлээн, хамсаан кэлбиттэрин көрдөрөр фото альбом уонна бу. Сопхуос Герой уора сопхуос эрдэҕинэ оҥоһуллубут альбом баар. Бу манна эмиэттэн сопхуос үлэтин-хамнаһын хаһан тэриллибитин ыла оҥоһуллубут альбом. Ону таһынан Тиэр Байаҕантай урукку сельскэй советын үлэтин көрдөрөр альбом. Уонна маны таһынан биэс оскуолабыт 100 сыллаах оскуола, кырдьаҕас оскуола 92 сылга 100 сааһын толбута. Ол оннун аналлаах бу альбом таһаарыллыбыта, кинигэ брошюрата уонна буклеттар, папкалар оҥоһуллубуттара. Маны таһынан Кыайыы биэһэн сылын көрсө биһиги манна нэһилиэккэ буклет оҥотторбуппут, бары көмөлөөн, бары күүспүтүн түмэн бу сэрии ветераннарыгар уот сэриигэ сылдьыбыт ветераннарга маннык буклеттар оҥоһуллубуттара. Барыларын ханан сэриилэспит бойобуой суоллара диэн карталары киллэрэн туран, маны таһынан тыылга үлэлээбит тыыл ветераннарыгар эмиэ бу курдук буклеттар оҥоһуллубуттара. Бу маны сүрдээҕин бу биһи дьоммут сөбүлээбиттэрэ, астыналлар. Холобура, хас биирдии киһи үлэлээн ааспыт олоҕо, бэйэтин олорон ааспыт олоҕун ханан эрэ сырдатылыннаҕына, бу киһи үйэтэ уһуур диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр хайаан даҕаны бу кэлэр кэнэҕэски ыччакка хаалар буклеттар. Онон бу олох биһиги нэһилиэкпит историятын көрдөрөр биир эмиэ улахан Библиотека үс көстүүтэ. Сөп библиотекаҕа киирэр ааммыт. Библиотекаҕа киирдибит. Сөп методический уголок. Методический уголок. Бу краеведческай хос, бу манна саха литературата, сахалыы литература уонна саха сирин көрдөрөр бэйэбит усалдаммыт байҕалта нэһилиэгин көрдөрөр хос буолар. Бу өбүгэлэрбит олохторо диэн көрдөһөннөр чинчийиилэр айымньылар диэн өбүгэ төрүт олохпут туһунан көрдөрөр кинигэ быыстапката. Туох барытын илиигэ уларсыллар кинигэлэр бу манна тураллар. Отделларынан бэртэр тустуннар, отделлардаахтар. Пут оҕолор фон кинигэлэри турар хосторо. Бу манна оҕолор кэлэннэр аахпыт кинигэлэртэн бэйэлэрэ олорон эрэллэр, уруһуйдууллар, бэйэлэрэ манна свободный төһө баар кинигэни хасыһан читалка курдук көрөн бараллар. Ону уларсалларыгар манна арыйан көрөллөрүгэр удобнай буоллун диэн остуоллаах. Оҕолорго аналлаах.